Ko nangme nangyang si lo. Ko pilo ko nangyang. Hello everyone, welcome back to the channel. Kadokave sitame adap sang karop de ha donmar atum. Donmar atum non abangke ini hedi hem athak, hem adung along thengthe ke-eji pu lasi pini abangke kadokave sitame thengthe ke-e a video si nangvanpi do lasi kadokave sitame kecheng nang kejut lang. Pai pen nibong sitame ke-e lok lo ha donmar atum, anparke ne pen hem asor sitame ke-e dun-e hol lake. Hala abangke ketuk lok lo ne abangke. Ne abangke thengthe amu ketai dunpo pelo alam abang ini, ne kengso mati di amat apu. Thengthe si tai dunpo longle ke-or dun dun ya lo lasi nanglang non mom de a video abang kadokave sitame kecheng nang kejut lang lapen channel abang subscribe kelang pute kadokave sitame subscribe nang lapen donmar atum nangtum kanghon support ajoine 2K le dapo lasi kadokave sitame nangpali dun vek ha donmar atum choningri lo kadokave aphan sitame lasi a video abang nanglang non de ha thengthe ke-e. Lake ketuk pon lok lo yo ne abangke lason along he dun lok lo yo la. Thengthe amu lo yo, dak taipo, apar de pu ang ong abangke. Ekeng pen sak thip yo. Yo. Ketuk pon abang prap pik am yo, donmar atum ne abang inglen dun pik am. Yo. Ne abang ne keng dak keso mati di yo, apuna tho keng phi do kong ma he. Mane di cholon pen ke war dundedetlo donmar atum, mane e dundedetlo alam abang arni sopik an mati di. Anpar de e dun sitame arong vangdetpo pu amatsi non arve jang ulo, non arve jangpik an mati di lasi e dun lo yo. Tuk ul ma kona. Anparke arong vang mati cholongpo donmar atum ta, nonsi bang ayar atum abangke kecho lok lok lo di. Netum abang nonsi che. Netum abangke nonsi mane yo. Ya, pini e dun chit an velang ya dun. Mentu kai rong cholo ini chinni pin lai thengthe chowang tung ong di. Yo, ne pai pen nibong sitame ke-e lok lo donmar atum ho lake. Lasi nanglang non mom donmar atum thengthe ke-e. Nonsi ke-e kecheng lang bang ayar atum ke. Kecho dak kaselep thupo. Netum abangke nonsi ke-e dun nang pelo mo abang. Chotang et jat et hon tangsi netum abang chodun thupo pelo. Mane abang ke-e kapor abang ne abang netum abangke kecho dun long pe hedi. Ke pu an e lo yo, pu an e lo. Athak an le lo. Lo bong hom amu. Yo, donmar atum lake bong hom amu, thepak amu le. Pai atum abangke e lok lo, netum abangke chopo aber pensi nangke-e le. Thelong mix dun rappet po, thelong mix dun rappet po, anpar de thengmon ta vangpo, bohom ta vangpo, anpar de mo arong vang lote. Bohom ta me chorot longpo, angkor sitame, anpar athi sitame cholongpo, thengmon sitame donmar atum. Halo, yo. Ko nangme nangyang si lo. Ko pilo ko nangyang. Ya ko. Tang ko pulo donmar atum yo, non abangke. La thengthe nangchepangrum dun lok lo atum abangke la. Keklang an dong hedi latum seng chodun lok lake. Tang an lo donmar atum ketang lo yo. Ko Agustin kan sada thek sender cheplok sat ani. Ko. Tum non abangke cho lapu asai sadi ho pu asai etang et pen non lahai abun along hedi, mane lahai amerek bui along ke mane bonghom si akungkung ke-edunlo, mane mo arong anglo te dak jirpo mane di akrap thon jokplotpo anparte yo. Dak same bonghom labang arong anglo yo, lake yo, la hem asor e pulo yo. Yo, elong pensi ko-anlo rong phli dokoklo yo donmar atum. Yo, anparte la limu abang ke nisi ilo donmar atum yo. Reng chila yo, habit pensi van mane robor ajo pen hedi. Yo. Anparte chulom kove ke-e a-vlogs nangphan nangpaklang mati di donmar atum lake yo. Arni sopi kosi edun mati di yo, arong er heng hanglo, thirek thirek lo yo. Yo, lake. Non ke arve yang ma sap sup ikdun siplo yo. Yo, anparte hemsor, hemsrong kachonong thengbon arong same vangpilap lo yo lake. Tame chu arni so si kepine ma hedi arong vang thirek lo. Tame kevang atum dolo yo. Labang ke golimu lo yo. Lake. Yo, laso thengbon arong ke thepik an yo. Mane di donmar atum ahem nangchetrek re ko ai arong chu-e thulo. Le donmar atum dak sitame netum thengthe keklem adim lo dak la yo, dak ke mane hai si kebai po pe lo. Mane hai bai pensi kevar po pe lo dak abang ke yo. Dak lo, ladak ta var pan abang ke anparte tang jare pen hem chedam lo, non ko abini sang yo. Laso monit ke kagorom ang. Chongthui ra dite dite ko nephan hena. Yo, donmar atum non abang ke thengthe ke-e damtang et jar-et pen non abang ke ghor alongsi dolo, hala abang ke non abang ke la lang keso pen ingti pangbui po, ladak si sak po anparte la checham et jar-et lo pute lasi dawai kihi po pe lo lasi. Lasi tame nangpaklang ponpo donmar atum, hala abang ke nangtum nangbisas sedet thai me ti di ne keng keso pe di lasi non kosonsi kechepame ma, kosonsi keklem ma, mo nangtum le madu le long sitame lason le klem mo lalo donmar atum, lasi non abang ke nangpaklang ponpo lasi nang lang. Sopi. Oh, lang lang sandi. Oke, lang lang. Yo, sopi kan yo mane ang. Non ya sapo mi hoi lo, atumi tumi tik dong di kong. Selo donmar atum non abang ke di. Hai da. Amek abang ya bilang tame yo sap sap dolo, kangthak keso ya non abang ke sak ko dang dang lo. Suma. Inti, inti ko tu pir ko. Tu darano inti. Amek lo, tu pir amek lo, tu pir amek. Ne keng checham tang et jar-et pen non room arlo vang-et lo mane dawai chihiji pu ya hedi, anparte hem asor atum abang ke an hek bomlo mane an lake chopo pu ya di apor pu la tangte non ke 11:30 bak dolo mati di donmar atum, lasi non abang ke ne abang ke dawai chi-op lang pu ya lo yo, dawai chihi lang pu ya lo. Tang pen cham et jar-et lo yo. Non abang ke dawai abang chi-op tang alo yo. La. Lahai lo dawai ke yo. Yo. Ki-et jar-et lo, anparte non abang ke tang alo. Anparte laso dawai ke-op pensi mane keso ta kekom lo, mane abi ta kekom lo, kangthak tame kekom lo. Anparte di donmar atum neli nangtum aphan isi ahormu nangpaklangji dona. Peda hem asor abang hedi mane bo kepati chelang damlo anparte hedi. So pati sar pen la ipu abang ke chot ongni mane achitoi donmar atum mane hem avo lake. Habit vo saru ati ta kali mate habit avo muthung do bohar ati ta kali, ya ta kali hem kepangreng avo ati yo donmar atum chichoi yo koson ongni asurit jo nangtum theklonglo ma lason. No. Hem avo ati lo donmar atum lake yo. Lasi mama lason vo ati, mane bihek, mane hem avo ke ati thiu mati di donmar atum. Mane kosonsi bihek ma kadokave sitame theklonglo pu atum sitame comment nangpitha, ne theklongle penang donmar atum first time lo yo. Chichoi ada pum yo. Okay, donmar ilitum non abang ke an chotang et jar-et pen anparte non abang ke hem arlo sitame vang-et lo, an cho et jar-et lo, kadokave sitame kecheng me kejut nai lang lupa kadokave aphan sitame choro lo donmar atum lapen channel abang subscribe kelang te subscribe lapen a video jongsi lang lang mesen te like, comment, share abang kadokave sitame te renel tini rinoi donmar atum lapen kadokave sitame tuke nangpaledunji aphan kadokave aphan sitame choningri lo lapen tuke sitame ledappo lasi nangpaledun vek tha donmar atum kadokave aphan sitame choningri lo. Lalo donmar atum lasi pini a video abang la-an lo, lasi mo next a video along le chetongthu bom ma, kadokave sitame dome thakme, tata, bye bye, donmar atum la tha.